üldiselt reaktoris toimuvad mitu reaktsiooni samaaegselt. See võib toimuda sellepärast, et meil on vaja mitu reaktsiooni läbi teha selleks, et toodet toota, või sellepärast, et toimuvad kõrvoreaktsioonid, mis võibolla ei ole soovitud ja vähendavad meie saagist. Kui toimuvad mitu reaktsiooni reaktoris, need võivad olla järjestikud reaktsioonid, paralleelsed reaktsioonid, iseseisvad reaktsioonid, või saab olla keeruline segu nendes erinevates reaktsioonidest. Esiteks vaatame järjestikke reaktsioone. Kui on järjestikud reaktsioonid, siis produkt esimesest reaktsioonist on järgneva reaktsiooni reagent. Ehk reaktsioonid tulevad üksteise järgi. Kui viimase reaktsiooni produkt on aine, mida tahetakse toota, siis vahepealsed ained on vaheproduktid. Kuid võivad olla reaktsioonid, mis hoopis muunduvad soovitud produkti. Näiteks võib toimuda lagunemine. Kui toimuvad sellised reaktsioonid, mis ei ole soovitud, siis proovitakse neid vältida selleks, et suurendada toomisefektiivsust. Paralleelsed reaktsioonid. Paralleelsetes reaktsioonides on ühine reagent või produkt, mis kõik reaktsioonid kasutavad. Üks näide sellest on stereoisomeeride tootmine. Stereoisomeer on ühend, millel on sama keemiline valem, aga ühe aatomi juures sideme asukohad on vahetatud. Kuigi stereoisomeerid on sarnased, neil võib olla erinevad omadused, eriti bioloogilised omadused. Näiteks aine L-sotalol on alfablokaator ja D-sotalol on antiarrütmiline ravim. Ja kuna stereoisomeerid on sarnased, sageli tootmisel toimuvad paralleelsed reaktsioonid ja saadakse stereoisomeeride segu. Üks uuringusuund on proovida leida viise selektiivselt toota ainult ühte stereoisomeeri. Siin on oluline mainida, et tasakaalureaktsioonid on ka paralleelsed reaktsioonid. Sen sellepärast, et tasakaalureaktsioonis toimuvad tegelikult kaks reaktsiooni samaaegselt. Reaktsioon, mis käib edasi, ja pöördreaktsioon, mis läheb tagasi reagentide juurde. Mõne reaktsioonid võivad ka olla iseseisvad. See tähendab, et neil ei ole ühiseid aineid ja nad ei mõjuta teineteist, vähemalt mitte otseselt. Üks näide sellest oli diglüümi lagunemine T2-reaktori õnnetuses. Diglüüm oli lahusti ja see ei osalenud põhireaktsioonis. Kui teatud temperatuuril diglüüm hakkas lagunema, see oli iseseisev reaktsioon, mis tootis palju soojust ja viis reaktori plahvatuseni. Ja reaktoris võivad toimuda samaaegselt järjestikud, paralleelsed ja iseseisvad reaktsioonid. Kui modelleerida reaktorit, milles on mitu reaktsiooni, siis põhierinevus on see, me peame liitma kokku kiiruse valemeid. Ehk kui üks aine osaleb mitmes reaktsioonis, siis me peame liitma kokku kõikide reaktsioonide kiirused, selleks et leida selle aine üldkiirus. Näitena vaatame reaktorit, milles toimub kaks reaktsiooni. A plus B moodustab 2C plus D ja C plus E moodustab F. Selles näidest aine C osaleb mõlemas reaktsioonis ja aine C üldine reaktsiooni kiirus on selline. Ehk me liidame kokku mõlema reaktsiooni kiirust. Pane tähele, et esimeses reaktsioonis C on produkt ja kiirus on positiivne, sellepärast et aine C tekib juurde. Aga teises reaktsioonis C on reagent ja sellepärast meil oli vaja lisada miinusmärki. Ja peame stohimeetrit ka arvesse võtma. Sellepärast näiteks siin reaktsiooni kiiruse valmis me korrutame esimest reaktsiooni kiirust kahega, sellepärast et esimeses reaktsioonis tekib 2 mooli aine C. Ja kui me lahendame selliseid süsteeme, siis tavaliselt on lihtsam kasutada otse kontsentratsiooni või moolide arvu, mitte konversiooni astet. Kui on mitu reaktsiooni, siis konversiooni astme defineerimine või arvutamine on keerulisem ja tihti on lihtsam kasutada otse kontsentratsiooni. Aga see tähendab, et siis võrrandissüsteemis on mitu muutujat ja tavaliselt meil on vaja kasutada numbrilismeetodid selleks, et lahendada neid võrrandeid. Kuna mitme reaktsiooni puhul võivad tekkida kõrvalsaadused või jäätmed, siis olulised mõisted on ka saagis ja selektiivsus. Saagis sisaliselt näitab, kui efektiivselt me toodame ühte soovitud kemikaali. Kui on perioodiline reaktor, siis seda arvutakse moolide järgi. Ehk saagis on produktide moolide arv jagatud reagentide moolide muutus. Ehk reagentide alguväärtust lahutatud reagentide lõppu.
kogusega. On võimalik ka defineerida mool kulu järgi, kui on näiteks toru või segureaktor. Seotud mõiste on selektiivsus. Selektiivsus näitab, mis osa produktidest on soovitud produkt. Ja nii nagu saagisega, selektiivsus võib arvutada moolide või moolkulude järgi fosforreaktori tüübile. Siin on valem moolkuludega. Nüüd võrdleme saagist ja selektiivsust. Saagise puhul võrdluspunkt on reagent või üks kindel reagent. Aga selektiivsuse puhul võrdakse kogu produktide summaga. Ja mõnikord antakse ka selektiivsuse suhet, mis näitab soovitud ja mitte soovitud produktide suhe. Ja need mõistad on olulised antud juhul, kuna mitme reaktsiooni korral on raskem saavutada kõrgemat saagist ja selektiivsust. Ja üks peamisi reaktori projekteerimise ülesanded ongi disainida reaktori nii, et saagis ja selektiivsus oleksid nii kõrged kui võimalik. Kokkuvõttes, reaktoris võivad esineda mitu reaktsiooni, aga me võime seda arvesse võtta, liites kokku iga reaktsiooni kiirust, milles aine esineb.